Balongo ya Nzambi, bana ya Nzambi, beto ke kwenda na dizulu. Suka ya lemvo diaka beto me kutambula na suka yayi. Lundi 31 mai 2021. Yina beto ke na kubanda kilokola ya beto na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Lemvo kwa beno, ye yenge kitukidi kwa Nzambi, Ise eto, ye Mfumu eto Yesu Kristo. Bika Nzambi ye Se dia Mfumu eto Yesu Kristo katondwa, kwa sakumunwa mu nsakumunwa zazonsono za kimpeve, tuka mu zulu mu Kristo. Amen. Amen. Nzimbu na Kilombo Centre. Twateka kondwa Nzambi mu nza yi. Matondo Kilombo Centre, beno kuvwanda mutindu beto kutelamaka na le beto vandi kuyimbila. Vwanda kisika nge kele, mu ke na kusambila. Lulendo ya nge Nzambi ya moyo, mavanga ya Mpungu Tulendo, luzolo ya nge Tata, beto kele na matukunu ve, kele na nsukunu ve, mutindu nge kuzolaka inza, na kupesa beto mwana ya nge kaka mosi, muntu nyonso ke kulekila kiminu na yandi, yandi ke na kubungana, yandi ke kubungana ve, kasi yandi ke kutambula moyo ya imvu na imvu. Eni na lemvo ya nge me kumonika diaka na suka yayi. Kasi Tata Nzambi, beto me kulungisa luzolo ya nge ve. Nzonzolo ya beto, ndiatulu na mayindu, beto me kusumuna bulongo ya nge. Kwisa kusukula beto, na menga ya mwana ya nge, mambu ya nge si beto kuzonza ti beto ke ve na masumu, kedika ke na kati ya beto ve. Mais yina beto me kundimina yawu, nge ke ya kulunga na kuvelisa beto, na kukatula beto na imbi nyonso, na kufulusa beto na mpeve ya nge. Bika mpeve ya nge ya longo, Tata Nzambi, kutwadisa kilokola yayi bampeve nyonso kele na lutumu ya nge ve, Yave Nzambi, bika ya kukatukila beto, ya kwenda kufukila na insi ya nkatu. Ndinga ya mpeve ya longo kuvova, twadisa ngimbudulu, bisikulu, ndongolo ya mambu ya Nzambi, nyonso na ntwadisulu ya mpeve ya longo, na nkumbu ya Yesu, Mwana ya Nzambi, Mvulusi ya inza mvimba. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi me kuzonza na beto: je traite durement. Mon corps. Et je le tiens assujetti. En tout cas, ni na mambu ya Nzambi yayi beto babana ya Nzambi ke na kunwanisa banitu ya beto, beto ke na kuyana yawu. Samu na kilumbu ya mansukina na kutambula mpulusu, mbote ya beno? Mbote. Na kati ya beto, beto ke na Kilombo Centre Mayangi, muntu ke na kutwayala, ke na kutwadisa kilokola yayi. Ni na yina bayina ke na Brazzaville, na l'Afrique, na Asie, na Amerika, na nsuka ya ntoto ya mvimba. Muntu nyonso ke na kubikwa Mokristo, mwana ya Nzambi, mbote ya beno? Mbote. Ya biso? Tata Nzambi apambola biso mpe asalela biso ya koleka. Na kati na biso mpe toza na diacre Christian Ngongo, secrétaire ya consistoire ya Brazzaville 2. Yandi me katuka na paroisse ya Mvilu, yandi mpe ke na kati ya beto, beto basala kisa kwani mu. Yenge. Tata Nzambi kamu kusakumunanga, na kamusalilanga mpe. Nkunga na Kilombo Mayangi Centre. Kiese tukala tuyimbileno. Kati mukala tukala. Ni na kilokola yayi, Kilombo ke kupesa beto kibuku ya mambu ya Nzambi ya mvula yayi. Yesaya, kitabu ya 43. Yesaya, kitabu ya 43, kibuku ya 19. Tala, ngina vanga diambu dia mona, bwabu dina monika. Ka luna dio zaya kwe? Inga, ngina vanga nzila mu nsi ya nkatu, ye mila mu makanga. Amen. Amen. Ni na kilokola yayi beto me kulomba na tata Nkengi Christian Ngongo, secrétaire ya consistoire ya Brazzaville 2, ke kusambila samu ti mpeve ya Nzambi longa beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Nge kele Nzambi kwa tulendo. Na suka yayi na lemvo ya nge, nge me zola diaka ti beto kwiza kunwa ina kele mambu ya nge, ina kele madia ya kimpeve. Tata Nzambi, kisielo ya nge ina zola kulonga na suka yayi. Bika nge fuluza yandi na mpeve ya longo, kaka mpeve nge kuzonza na ntangu yayi. Kuzonza, samu ti beto kuwa ina kele luzolo ya nge. Kemoswa, sikwa ya nge, na nkumbu ya Kristo. Amen. Amen. Nkunga na Kilombo Centre Mayangi. Ya mana tatukila mfumu ami. Ni na kilokola yayi beto ke kutanga mambu ya Nzambi. Ni tata Longi dia Nzinga Honoré ke kutangila beto mambu ya Nzambi yina ba me kupesa beto na suka yayi. Ke na mukanda ya Yoane, kikapu ya 3, kibuku ya 1 tii ya 16, beto ke kuwa ntangulu na Kikongo. Bika beto kutanga na nkumbu ya Mfumu, mutindu beto na kuwa na Yoane kikapu ya 3, kibuku ya 1 te na 16. Kwakala muntu mu Bafalisi, nkumbu andi Nikodemo, i nkuluntu a Bayudayo. Ndiena wayiza kwa yandi mu fuku, wavova kwa yandi: Labi, tuzeyi vo ngeye tukidi kwa Nzambi bonso nlongi. Kadi muntu kalendi vanga mambu biobio bi uvanganga ko, vo Nzambi kena yandi ko. Yesu wavutula, wavova kwa yandi: Kedika, kedika, mono ikuvovele, vo muntu kabutuka mbutuka ya mona ko, kalendi mona kimfumu kia Nzambi ko. Nikodemo wavova kwa yandi: Muntu bu kena wa nuna, bwe kalenda butuka? Kadi yandi lenda kota diaka nkota ya nzole mu vumu kia ngudi andi ye butuka? Yesu wavutula: Kedika, kedika, mono ikuvovele, vo muntu lembolo butuka mu nlangu ye mu mpeve, kalendi kota mu kimfumu kia mazulu ko. Kia butuka mu nsuni i nsuni, kia butuka mu mpeve i mpeve. Kuyitu kwani ko, bu ikembi beno, lufweti butuka mbutuka ya mona. Mpeve ivevumukanga ku izolele, ngeye wilu ndinga andi, kansi mu itukanga ye mu ikwendanga kuzeyi mo ko. Bobo bwenyina wonso wabutuka mu mpeve. Nikodemo wavutula, wavova kwa yandi: Momo bwe malenda kala? Yesu wavutula, wavova kwa yandi: Nge i nlongi a Iseli, ye kuzeyi momo kwe? Kedika, kedika, mono ikuvovele. Tuvovanga ma tuzeyi, tutanga kimbangi mu momo ma twamweni, ye kalutambulanga kimbangi kieto ko. Vo ilukembi lekwa bia kintoto, kansi kalulekele minu ko, buna bwe si lwaleka minu, vo ilukamba lekwa bia kizulu e? Muntu kabaluka ku zulu ko, kansi ndiena wakulumuka mu zulu, i Mwana muntu wena ku zulu. Bonso bwazangula Mose nyoka kuna nsi ya nkatu, i buna si bwazangula Mwana muntu pe. Mpasi wonso kulekelanga minu, kakala moyo wa mvu ya mvu mu yandi. Kadi bonso bwabu Nzambi wazola nza, vo wavana Mwan'andi mosi kaka, mpasi wonso kulekelanga minu, kabungwa ko, kansi kala moyo wa mvu ya mvu. Amen. Amen. Mambu ya Nzambi yayi beto me kutanga, ngudi ya diambu beto ke na kubanda bubu ya lundi, ba me kuzonza na beto: Bolingo na Nzambe ebongwanaka te epai na moto na pasi. Luzolo ya Nzambi ke kusobaka ve na muntu yina kele na mpasi. Waku ba ke kulakisa beto luzolo ya Tata Nzambi yina ke kusobaka ve na muntu kele na mpasi. E muntu kele na mpasi na kati ya texte yayi ni Nikodeme. Kwaku Yesu me kukwenda na Jérusalem, kisika vwandiki fête ya ngitukulu. E na manima fête, yandi salaka bimangu ya ngitukulu, babantu kulekilaka yandi kiminu. Yina yandi vandi kunyakisa, yandi vandi kufulukisa nyonso yina yandi salaka. E kimbangi ya yandi kukwendaka. E ni mambu ya beto me kwiza kutanga dès maintenant, kimoko ya Yesu na Nikodeme. Comme yandi tala ti yandi lenda kwiza kutala yandi na ntangu ve, un docteur de la loi. Ntinu muntu yina kele ti ya ke kuzabakana. Mais wa façon na ntangu yandi lenda kwiza na Yesu. Mais yandi kuwaka bimangu yandi me kusala, yandi me kutala aussi na nkokila yina yandi me kwiza kutala Yesu. E kisika yina yandi kwiza kutala Yesu, Nikodeme vwandiki Muyudayo. Yandi me kwiza na peni-peni ya Yesu. Yandi me zonza na ti: Mfumu, mu kele dokta ya misiku. Yinki mu fwana kusala samu ti mu kota na dizulu? Samu ti mu me kutala bimangu yina nge me kusala, mu me kuwa, na mu me kutala, na le mu me kuleka mpe kiminu. Mais yinki mu fwana kusala samu ti mu kota na dizulu? Ya kele kiuvu ke na kupesama na inza ya mvimba. Yinki mu lenda sala? Yinki nge lenda sala samu na kukota na kimfumu ya mazulu? Oh, tala mvutu ya Yesu. Yandi ke na kuzonza ti na kedika, na kedika, si muntu me kubutuka ve mbutuka ya mona, yandi na kukota na kimfumu ya mazulu. Est-ce que? Yeah. Beno batata butukeno mbutuka ya mona. Siseno masumu meno kulanda Yesu. Mbutuka ya mona, iya, ye mukotoka mutangu, ye mutelele. Mbutuka ya mona, iya, ye mukotoka mutangu, ye mutelele. Kedika Yesu me kuzonza na yandi ti nge fwana butuka mbutuka ya mona. Tala Nikodeme na ntadisi ya Yesu: Mais wapi mutindu mu fwana kusala na kubutuka mbutuka ya mona? Mu kuvutuka diaka na kivumu ya mama munu? Yandi ti ve. Yina me butuka na nsunyi ni nsunyi. Yina me kubutuka na mpeve ni mpeve. Kubutuka ya mona ni yayi, ni kubotokwa na langu na na mpeve ya longo. Yandi me zonza ti tala, na ntangu mupepe ke kukwisaka, beto ke kuwaka bruit, to beto ke kuwaka makelele yina. Mais beto ke na zaba ve kote mupepe me katuka, na kote ya ke na kukwenda. Mais kisika beto kele, beto ke na kuzaba ti mupepe kele. Ona yina Nikodeme kuwaka mutindu yina, mais yandi ke na kutatamana kuzonza na Mfumu ti munu kele ntinu na Israël. Na le mu ke kuzonzaka na kupesa misiku, ni mutindu yina mpe ke kusariminaka. E Yesu me kuzonza na yandi ti nge me kuwa kimbangi ya Yoane yina bandi kuboka na insi ya nkatu, ti beno kuvilula madiela, ntangu me kuma lukufi. Samu ti Yoane aussi vandi kuboka babantu kuvilula madiela, kubika masumu. Mais bubu yayi beto ke na kutala, beto ke na kuboka kaka prospérité, beto ke na kuboka kaka bimvwama, beto ke na kuboka kaka ba voyage. Mais beto na kucrier na babantu ti ba vilula madiela, kimfumu ya mazulu me kuma pene-pene. Esiki? Yeah. Beto na kutumbudila masumu, ti babantu ba butuka mbutuka ya mona, ni kutambula mbotokolo ya masa, na mpeve ya longo, ni diambu ya Tata Nzambi ke na kuzonza na inwa Yesu Kristo na kati ya Nikodeme. E Nikodeme kimoko ya yandi ke na kusuka ve kuna. Yesu ke na kuzonza ti tala, mutindu ni zulu kele ya kuzangama, ni mutindu ina mpe Mwana ya muntu ke kwisila. E ina beto kele na inza, muntu yandi fwana kusosa kimfumu ya mazulu. Mutindu Mose kunangunaka nyoka ya nsombe na kati ya désert, na kulakisa yawu na dikulunsi, ni mutindu mpe Mwana ya muntu ke vwanda na dikulunsi. Ni na yina, yina zola kukota kimfumu ya mazulu, yandi fwana kuvilula madiela na kutambula moyo ya imvu na imvu. E Yesu me kuzonza na yandi, Nzambi kuzolaka inza. Yandi kupesaka Mwana yandi kaka mosi. Yina ke kulekila kiminu na yandi, yandi ke kubungwa ve, kasi yandi ke kutambula moyo ya imvu na imvu. Ni na ngudi ya diambu ya thème ba me kupesa beto, luzolo ya Nzambi ke kusobaka ve na muntu ina kele na mpasi. Nge aussi peut-être nge kele na mpasi. Nge ke ya kukangama na bimvwama ya ntoto yayi. Mais na suka ya Yesu zola kuzonza na nge. Na suka ya Yesu zola kuzonza na munu. Na kuvilula madiela. Mu kubutuka mbutuka ya mona. Mu kubotoko mbotokolo ya masa na ya mpeve ya longo. Ni yayi ke kusala ti mu kota na kimfumu ya mazulu. Mingi na ntoto yayi ke na kukangama na bimvwama ba ya inza ke na kusimbidila ba. Mais Nikodeme kutalaka ti, mu ke docteur ya la loi, mu ke docteur ya misiku, yayi ve ke kotisa munu kimfumu ya mazulu. Mu fwana kuvilula madiela, na kukatuka na kitombe, na kubika bansadulu ya mpimpa, na kukwisa kutala Yesu, samu na kuyufula yandi. Yinki mu fwana kuvanga samu ti mu kukota kimfumu ya mazulu? Nikodeme wayuvula Yesu, nki ya vanga mpasi ya fulusu. Alwisa kwa Yesu, nzila ya fulusu, yayi nzila ya kedika. Alwisa kwa Yesu, nzila ya fulusu, yayi nzila ya kedika. Amen. Amen. Ni na yina beto ke réciter kibuku ya beto ya mambu ya Nzambi ya Galates 6:17 na ntwadisulu ya Kilombo Centre. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. Galates 6:17. Que personne désormais ne me fasse de la peine, car je porte sur mon corps les marques de Jésus. na nzutu ya munu bidimbu ya mputa ya Yesu. Banda lelo, banda lelo, moto atungisa ngai lisusu te. Na nzoto na ngai, nazali na bilembo ya bapota ya Yesu. Beto me kuwa na mambu ya Nzambi ti Nikodeme kwenda kuyufula Yesu: Yinki mu fwana kusala samu ti mu kota dizulu? Je suis sûr que yandi vandi kutala mpasi. Malgré nyonso vandi na yandi, mais kima vandi kutalisa yandi mpasi ni dizulu. Ni yandi kwenda kuyufula na Yesu. E na kilokola yayi, beto ke kusambila. Nge wapi diambu ke na kutalisa nge mpasi? Wapi diambu ke na kutalisa munu mpasi? Katuka na ntangu yayi, diambu ya kutalisa diaka munu mpasi ve. Beto ke kusambila. Lulendo ya nge Nzambi ya moyo. Zola ya Tata ya beto Nzambi, yina nge kuzolisilaka beto, na kuzola beto, na kupesa beto Yesu Kristo bonso Mfumu na Mvulusi ya inza ya mvimba. Mambu ya Nzambi me kulakisa beto ti ata na ntangu ya mpasi, nge Tata Nzambi nge ke kuzimbanaka muntu ve. Mazono Nikodemi me kutala mpasi ya kimfumu ya mazulu. Wa faso mu ke kusala? Beto mpe na suka yayi, kisika yayi beto me kuvwanda, chaque muntu yandi ke na kuzola ti katuka na ntangu yayi, muntu kutalisa munu diaka mpasi ve, samu na diambu ya nkotolo ya kimfumu ya mazulu, samu na nitu ya munu, mu ke na kunata bidimbu ya bamputa ya Yesu Kristo. Samu ti nge me kuzonza na beto, beto kusosa te kimfumu ya mazulu na nyonso ke kupesama. Ni na suka yayi, beto ke na kusosa kimfumu ya mazulu. Bika nge kuvilula madiela ya beto, Tata Nzambi, na kubutuka mbutuka ya mona. Mutindu nge kuzonza na Nikodemi, kubutuka mbutuka ya mona, na kutambula mbotokolo ya masa na ya mpeve ya longo. O Yave Nzambi, si bubu yayi, bankwa Kristo mingi ke na kuyaula mpasi ya bimbevo, mpasi ya bifwilu, parce que kiuvu yayi ke na kukondwa na kati ya mosi na mosi. Katuka na ntangu yayi, beto zola kulakisa kizingu yayi ya kutalisa diaka beto mpasi ve. Kikolo wa ina nge me kusila beto, samu na kukotoswa na kimfumu ya mazulu. Mpimpa na ntangu, Satana ke na kwamisa beto, ya ke na kutalisa beto mpasi. Babana ya Nzambi ba ke na kutala mpasi mingi, banzomono, bankwamusu, bamfwilu. Mais na suka yayi beto me kuzonza ti, katuka na ntangu yayi, kiminu ya beto ke kuninguswa diaka ve na kiteso yayi. Samu ti beto ke na kunata bidimbu ya bamputa ya Yesu na kizingu ya mosi na mosi. Katuka na ntangu ya, Tata Nzambi, mu ke na kulakisa nge ba yayi kele na insi ya nzenza. To yandi ke na l'hôpital, to yandi ke na boloko, to yandi ke na kimbevo, ni kimbevo ina ke na kukwamisa yandi. O katuka na ntangu yayi ya kutalisa diaka yandi ve mpasi. Diambu ya nwinu ya malafu, diambu ya nwinu ya ba cigarette, diambu ya kuvwanda bandit, yina ke na kukwamisa dikanda na kukota na kiteso ya kwenda laba babima ya ngana. Mais kisielo ya ke na dila, ke na zonza nge Mfumu, katuka na ntangu ya bamambu ya kutalisa diaka ve munu mpasi, ya kuvanda na inzo ya munu, ya vanda na kati ya dikanda ya munu, to biteso ya na kati ya babana, to na bakundi, samu ti beto ke na kunata bidimbu ya bamputa ya Yesu. Banda lelo, omoni mama oyo azolela, omoni tata oyo azolela, aza retraité, mais mbongo na ye ezoleka te, ezomonisa ye mpasi. Katuka na ntangu yandi me zonza ti mambu yayi ke kutalisa diaka munu ve mpasi. Nge me tala mama yayi, yandi sumbaka lupangu ya yandi, ba me botola yandi balupangu ya yandi nyonso. Mais tii bubu yayi, justice ke na kulemana kupesa mambu yayi. Ba ke na lemana kuvutulila yandi mbongo. Ba yayi ke kutekisaka bantoto yayi, ba me tekisa lupangu na babantu mingi. Mambu yayi ke na kutalisa mama yayi mpasi, ya ke na kutalisa tata ya mpasi. Yandi me kota na kizingu ya mpasi. Mais yandi me zonza ti katuka na ntangu yayi, bamambu ya batupangu yayi ke kutalisa diaka yandi mpasi ve. Samu ti nge Yesu, nge ke kupesa solution na mambu yayi na nitu ya yandi. Yandi ke na kunata bidimbu ya bamputa ya Yesu. Nge me tala mambu yayi, kidimbu ya opération me kutalana na yandi. Nge me tala tata yayi, ba ke kufwaka kaka na kimbevo mosi. Nge me tala ndumba yayi, mpeve ya bucélibat, makwela ikele ve, matoko yayi, bisalu ikele ve, ya ke bamambu ke na kutalisa ba babana ya Nzambi mpasi, kizingu ya bankwa Kristu na kati ya mpasi, na kati ya miangala, mais ba me zona ti katuka na ntangu yayi, bamambu yayi ke talisa diaka bawu mpasi ve. Samu ti nge Yesu, nge ke na kupesa mvutu na yawu. Ba ke na kunata bidimbu ya mputa na banitu ya bawu. Nge me kutala dibundu ya nge ke na kunyonga bantangu nyonso, na diambu ya bimbevo, na diambu ya bamfwilu, kitantu na makanda, banzomono ya mutindu na mutindu. Mais ba me kuzona ti katuka na ntangu yayi, bidimbu yayi, bifwani yayi ke talana diaka ve na kati ya bankwa Kristo, to na kati ya dibundu ya nge, samu ti ba ke na kunata bidimbu ya bamputa ya Yesu na banitu ya bawu. Yave Nzambi, vanga, pesa mvutu na diambu ya mwana ni mwana, na nkumbu ya Yesu, Mwana ya Nzambi, mu me kulomba mutindu yina. Amen. Amen. Matondo. Yayi ni Kilombo Mayangi Centre. Bantu me kuyimbila na kilokola yayi. Matondo na beto nyonso, kilumbu ya mbote. Mu me kulomba mukunga na bantwadisi samu na kumanisa. Kuri Nzambi beti kuvutula matondo. Mambu ya Nzambi, ti lutonda kwa Mfumu, kadi yandi wena wa mbote, ye lemvo lusikilanga ntangu ya kayimani. Bika Tata Nzambi nge kutambula matondo ya bantima beto, nge ti kutuma ma me kulutila nkayilu, dibundu ya nge to dikabu ya nge me kutumama na kulongila nge mambu ya Nzambi na nzila ya bangimbudulu na nsuka ya ntoto ya mvimba. Ni matondo na zulu ya matondo. Matondo nge me banda na beto. Matondo nge ke na kusukisa na beto. Beto zola kuvukisa bandinga ya beto na kusala lusambulu nge kubikilaka beto. Se dietele na mu mazulu. Bika nkumbu aku yazituswa. Bika kimfumu kyaku kyiza. Bika luzolo lwaku lwayilama ha ntoto mpila mosi bwe ku zulu. Dia dyeto dya lumbu na lumbu tuwana lumbu ti. Kutuyambula nkanu kyeto, mpila mosi tuyambulaka tusafudi. Kutukosisani mu nsitusulu ko, ka ututangila mu kwa ya mbi. Yati kimfumu ni kyaku, na lulendo, na nkembo, mu mvu mya mvu ya mvu. Amen. Amen. Bika beno kutambula lusakumunu. Bika Nzambi Mpungu kalusakumuna ye kalukeba. Bika Nzambi Mpungu kalubangumuna kizizi kyandi ye kaluvana yenge. Kwele mvu, kuvutukidi mvu, nate ye luna kotoswa mu kimfumu kya mazulu. Mu nkumbu a Mfumu weto Yesu Kristo ndombele bo. Mameme ma Mfumu weto Yesu Kristo yendeno mu kiyenge kya Mfumu. Ameni. Amen. Ye, ye, ye. Kilumbu ya mbote.